Uè, Antonio, guarda che ci sta! Antonio, vieni qua, vieni. Posso? Puoi, puoi. Ma di sono sì. Simone. Simone. E perché parla così? Perché tu dici napoletano. Io sono di Napoli, non so se l'hai capito. No, Dove- snapelato, c'è Ma pure come si sente? C'è pure, c'è pure il sopracciglio un po'. Cioè, come si belle. Ho capito, ma... Mangiate stai piadini. facendo qua? Eh no, ce l'ha preso, l'ha preso Perché lei. noi siamo andati a Carnabì. Però c'è stato uno che mi ha dato uno schiaffo così, allora Giovanni l'ha pigliato a schiaffo e ci hanno mandato fuori. Ah, c'è- Capite? Ma... E mo ma siamo venuti aspetta un momento, ma... Mangiate voi, chi sono loro? Giovanni? No, quello è Giovanni. Principessina, vieni qua. Ma che un po' mannaggia. Ah, scrivi il tuo numero. Oh. Te lo scrivo proprio. Sì, scrivi. Ma tutto? Sì, scrivi. 393 Sì. 58 7 6 1 0 E basta, grazie. Ok, Poi ti faccio una sculetta, così mi salvo Raffaele. Ma Faccio vedere questo mi si chiama. Sì, ma noi mo ce ne mai mo. Ah, ok. Marco. Oh.